Hiti vekin amah sunlawih ṭhangṭhat thei dingin le tikcu caan pektu kan biakmi Pathian a min ṭhangṭhat in si ko seh. Nan nih hi nan hmai dingin Pathian thuthang ṭha sim ding hi khat lamah cun ka lungawi zet, phur ka phur zet. Khat lamah cun tisa sinak in cu ka ṭih zet ve, ka khur ka khur zet. Ziah cun kan biakmi Pathian hi Pathian menmen, leilung tlun hi Pathian menmen si lo. A thianghlimmi, vancungmi pawl in nitin te a thianghlim, a thianghlim timi kan biakmi Pathian si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Lungawi zet, ṭuanpi pawl hnenah khan, tukar nih nangmah in thuthang ṭha sim dingin tikcaan nei thei sehla in ti tikah keimah thinlung te sin cu tuzarh si hrih loin, nidang ah sehla, tuzarh hi khang pawl in sim sehla ti te kha keimah ka thinlung te sin kha um. Sian Pathian nan hmuinak in tikcaan kim deuh ti vek i nan hmai ah ding theinak a si. Hmaisa bik ah in rundamtu Messiah ka nunnak i amah ta a si timi ka theifiangnak te hmaisa bik ah testimony thawn ka nei hmaisa duh. 1998 ah, nu le pa pum sung ihsin leilung tlun nikhua te, hmuh te Pathian nih in hmuhter. 98 ah, cumi hlan te ka suahnak khua cu, Myaungsung, Kali Philip Myaungsung khua ah ka suak. 98 ah, pa in fale pawl fim le thiamnak nakin an upat tikah zirnak sang deuh ah feh thei sehla tiin pa pawl in tumtahnak in Tahan lamah khan, Tahan khuapi lamah khan, kan vai, kan vai in kan thawn an ti ti. Tawksin, nauhak te sin khan Tahan ah khan, Tahan village ah ka ṭhang lian. Kum 14 hrawng ka kim tikah kan khawmnak, Tawngphila Baptist Church hi, upa pawl an hruainak in khan youth camp kar khat sung in tuah kan nei. Kawhhranpi ah cumi ah cun, camping kai in, camping kai in khan ka ti kan Pathian thu zirnak hmang ve. Cumi sin, cumi ka kai ah, cu ka kum 14 hlan i nauhak ihsin ka zirhmi Pathian thu le hla pawl a sia le ṭha a ziang vek si, milai nun hi Pathian thu hi timi kha theihfiangnak kha ka nei rih lo. Ziangticun ka khuaruahnak le lei tisa nauhak te ka si lai si tikah khan a sia le ṭha timi kha theih tan fel ngai kha ka nei rih lo. Sinain cuih camp ah ka kai tikah saya le pawl nih, Evan le pawl nih, ziangruangah milai hi born again, pian hrin thar sal kan ṭul timi pawl le sual thu ihsin ziangruangah milai hi kan sual, ziangruangah rundam sal kan ṭul timi pawl kha in zirhfiang tikah cumi zirhnak ihsin tampi, aw, Christian life kan ti kei cu tiang keimah nunnak ah Christian ka sinak hi hituk in man a nei maw si timi kha cumi camping nak sin kha ka zir suak i, a sia hmaisa cu sual thunak in zir tikah kan ṭih zet. Ziah cun milai sual man cu thihnak, Pathian i thih timi cu kumkhua hell si cu maw? Tu milai minung thi kan timi cu kan tisa kha thi men si. Sian kan sung i thlarau a thi lo. Kan biakmi Pathian in nan thi ding thih a timi cu taksa le thlarau thi kha si. Cuih sual thu in zir cu kan ṭih zet. A lak kan nih, ziangticun nu le pa thu kan ngai lo, kan duhmi kan tuah. Nu le pawl nih, "Ei, pate, pate, himi tuah sak aw," kan el, duhduh kan um. Bible nih cun nu le pa thu ngai uh, tiin zirh. Cu pawl kha kan zirh tikah, ei, kan nih nu le pa thu kan ngai lo, sual thu zirh cun hi ram kan thleng ding uh, hiti cun kan khur zet, kan ṭih zet. Sinain, nikhat hnu nikhat rel tikah rundamnak thu, Jesuh Khrih ziang ruangah leilung tlun ah a ra, misual pawl ṭhentu dingah, leilung thuthentu dingah a ra lo. Leilung mi pawl, amah hmuihmel kengmi milai pawl rundamtu dingah a ra. Curuangah ziangtuk in sualnak milai kan tuah man sehla, Jesuh Khrih hnenah sual sir in ngaidamnak an tuah a si le, Bawipa nih kan sualnak hmuahhmuah in ngaidam so maw ti kha saya le pawl nih in zirh tikah cu ka Kan lungawi zet sa. Cuih kan lungawinak cu, ziang ti seh, a mak ih mak. Cun kha a thawk kha thi ding kan thi kha kan ṭih zet cang cu ziang rundamnak thu kan ngen dingah cusin, Pathian thawn kumkhua uknak sungah kan lut ding ziang an nuam ding ti ka tu sin kan cumi camping ah ihsin sia le ṭha Pathian rundamnak timi kha cumi sin ka pom ngai. Cumi kan camp ṭum ah baptisma tipilnak maw? Tipilnak ka lak. Cumi camp ihsin tampi Pathian nih lam in hruai ih minung sinak vekin cun nikhat hnu nikhat kan ṭhang vivo ve. 2007 kum ah, ka upat deuh thang maw, kum 14nak ihsin nikhat hnu nikhat ṭhang vivo deuh cu kum 18 hrawng si thang cu. Cusin aw, ka pa hnenah ka sim, "Pa, tucu ka upa ve zo, kum 10 kha kum 2 ka phi zo. Curuangah hinah in kai pek ding cu bora in rek khal le, in kai deuh khal le cu ka kai pei nawn lo ding. Cunah ah hin kei khualtlawng ka vak ve men ding," ti khui lam ah ti kei ka duhmi cu Mukuk lam kha maw? Hi Chin lam kha Mukuk lam ah khan sui lai ding ih, sui coh poh si le cu, a ṭhi phim e, Kawl ṭong, Lai nih cu milian ding maw, mi lungto man nei zet mi kha Lai nga si cu milian thei mi si. Siang ka pa nih cu lam khan feh aw lo, ziangte cu lam cu, drug ti maw, mi siwa tam tuk, nang le nauhak lai si tikah cun kha lam cu, feh lo. Sehla ka pa nih cu tu cun Malaysia lam ah khan duh le na feh thei ti aw, si le cu Malaysia lam ah khami ah khan cuti cun 2007 December ah khan Malaysia thleng. Malaysia thleng thawk lai cu kum 1 hrawng cu fel thei tawk kha kan fel ve si. Malaysia pawl cu kan thei ding maw? Malaysia pawl cu ziangtin si kan um timi kha cu Malaysia in dan thu kan rel cun tu hi Eli pawl he ziangti vek um ding ti kha ruahnak kha fik ra kha si mai. Tu ni nau le pawl cu tawk ah kan ṭhang lian tikah Mali um dan ziang vek si tam so cu kan thei ngah lo men thei. Kum 1 hrawng cu, arti le ngachoh te kha ei thei lai ti si cu maw? A kum hnihnak le cun khatin khan paisa hmang dan le paisa khawl dan kha kan thiam vivo tikah khan tisa ih thlemnak le ruahnak le Kawl ṭong buah chinmi dinhmun ah thleng tikah sualphawtnak nih taksa le tampi nei tikah kei khan Pathian ih duhzawng in si loin tisa ih duhzawng ih kan nung tikah tampi aihramnak maw, buaibainak ka tong ve. Thinlung lonak siang keimah cu nuam zet ve kom kon thinlung taktak ngai ka nuam thei lo. Siang Pathian nih mi tui ka sim deng ziangtluk vek kan sual man sehla Bawi Jesuh nih in ngaidam, in duhdawt, in zaangfah. Cuih thu te cu ka thinlung sungah te kha ka thei ringring ziangtluk vek in, sualnak tumpi ka tuah man sehla Pathian in duhdawt timi te kha ka thinlung, kan sungah te Thlarau Thianghlim nih kha theihternak kha um ringring. Siang keimah kha fel ka duh ve thlang ko. Siang tisa nih kan tonmi nih kha in luah kha hrih tikah kiangkap le rualpi le pawl nih ang te kha cu rualpi te hnenah, "Ei, rualpi pawl tu cu tu sin thawk zu ken lo ding." Kei kam in a ti, kar khat cu dei. A kar khat dei a, hiti cun Pathian nitin te zui ti tikah cun nitin te in si lo in te rualpi pawl thawn nomnak ve kha ve ni kha cuti kha ti cu caan Pathian duhzawng si lo in tisa ih duhzawng kha kan mang si, kan mang sawn si timi kha ka sim duhnak sawn a si. Cutin tikcu caan tampi Malaysia tam thimnak thim ko zing kan ti ke cuti mi ah kan sinah kei ka, ka tuahmi ka hmuhmi sin Pathian nih Thlarau nih in hmuhtermi sin ka thiang lo, ka bak in theihter. Siang thiang hinak in Pathian duhzawng in hung thei ding kha ka duh ve thlang tiah cun bawlhlawh a bak mi cun reipi sungah kum 4 kum 5 kan ummi kha a rei cun a ṭha lo, himi kan tuah rei hnu cun Pathian duhzawng lo tiah Thlarau nih kha nitin te kha in simfiahnak kha in nei ringring. Ziah ti cun ka kum 14 lai ah khami rundamnak a fiang zet in cohlan in tipilnak lakmi kha Pathian nih kha in hmuh siang lo. Cun kei kha Pathian hnenah thla a cam lo. Bawipa in zaangfah aw. Hi ram ihsin ka luat theinak ding kha Bawipa lam in hruai aw, ka ti. Pathian lam hruainak in 2012 July thla ni 16 ah USA i California maw, hmaisabik ka thlennak kha Modesto City ah in thlenter. Cumi ka thlen, Modesto ka thlen tikah Laimi cu inn hnih, inn khat, inn hnih, inn thum lawng um. Kawlram mi cu kan tam lo, inn li lawng si, minpum si cu minung 15 hrawng lawng an si. I cumi kan thlen tikah cu i community pawl, World Relief i community in bawmtu pawl kha Christian lawnglawng te si, volunteer maw? I kar tinte, tu zarh cu in bawmtu pawl nih volunteer tu pawl tu zarh cu kan hnenah khawm ding pick up in ihsin in hruai. Mirang te khawmnak an khawm ve. Cun Wednesday thleng cun revival, chan lam pawl nih tuzan cu kan hnenah khawm ding in pick up khatin khan nuam zet Pathian thu ah maw? Cun kan pawlmi le ka tonmi le kiangkap pawl kha zumtu lawnglawng si tikah theihthawk ihsin cun ka khat iang ti kei. Pathian nih aw, in zaangfah aw, nangmah i duhmi nak suah lam in hruai aw timi aw hi a famkim lo maw si timi kha keimah le keimah ka ruat ti ka thinlung a nuam zet. Cumi sin thla 8 nikhat hnu nikhat rei rero. Thla 8 sung kha, kan cuih Modesto cu iang a ti te na ṭuannak kha a mal in hawsak thei lo. Indiana rate in khan community pipi khan si lo tikah na ṭuannak kha vang zet. Sinan thla 8 sung ka um tiah ka lungawi zet. Zumtu le hna pawl thawn an inn ah kar tinte rawi ding, fellowship tlang ding, sawm ding, kan inn kha thei zet. Hi cu Mirang ṭawng le kan thiam lo cu. Yes or no? In sawm ding le, yes, ti kan paih lo le no ti ding kha kan ningzak si ṭheu. Sinan Pathian nih ṭha bik in lam in hruai. 2013 ni ah Indiana Pu Sara pa te hna ka ti. Khi lam remcang lonak ruangah Indiana thawn in tuah nanmah zumtu le nau pawl thawn hmun khat te maw Pathian thangṭhat theinak, hmun khat tein Pathian thangṭhat thei in hi hmun ah lam in hruaitu kha biakmi Pathian a si timi hmaisabik ah keimah in nunnak tein maw sim duh. Pathian nih ziangtuk kan sual kan bah man seh, Bawi Jesuh cu kan hnenah in tho, in tun ding sal ding kha man cia ringring. Cu ziangman leilung tlun ih kan nundan pawl beidong in riahsiat ding ziangman um lo. Zumtu Bawipa Jesuh Khrih cu rundamtu le Bawipa a si tiin tuzan caan ah amah thangṭhat ding hi hmun ah kan rak khawm ih ziangtuk in sunglawi. Pathian min thangṭhat um sin ko seh. Cumi zat cu testimony le in si rih sehla, tuzan ih thazaang Pathian thu thawn lak khawm ding le ruah khawm ding timi cu John a tumpi 14 a fate 6 sung ta si, kan kawhhran ih thuthangpi kha a si ko. Jesuh in, "Keimah cu lamzin le thutak le nunnak a si. Keimah hnen in siar lo zohman ka Pa hnenah an thleng thei lo. Atu ahcun zo ka si tiin thei zo ih ka Pa khal nan thei ding. Atu ihsin amah cu nan thei ih a hmu khal nan hmu zo," tiah a ti. Ca Thianghlim kan siarmi Pa, Pa Pathian in a thawr in thluasuahnak lo pek hram seh. Pa, Bawipa nih lungawi thusimnak bawmhnak ding nei ta te. A cungnung bik, a thianghlim kan biakmi kan Pa Pathian, Bawipa, lungawi si, tuni Bawipa, nangmah lamhruainak in tuzan hi hmun ah nangmah sunlawi thangṭhatnak dingin nang lam in hruainak Bawipa ka lungawi si. Ka Pa ka Pathian, na thu cu a nung ih kumkhua in a nung. Bawipa, kei in salpa, na tlawngpa sim le phuang ding kei Bawipa ka tlak lo. Ka Pa Pathian, nangmah sawn in Bawipa lam in hruai ko. Hi na thuthang ṭha hi Bawipa ka Pathian, kan nunnak takah thutak in ciangtian in nunpi thei sin theinak dingah Thlarau Thianghlim kan sungin a thar in mit in hmangter hram aw, hnenah pomnak ding in Fapa Jesuh Khrih min in kan cem. Amen. Sertirnak bung 1 a tumpi 1 ihsin Pa Pathian in lei le van sersiamnak thu pawl a pahnihnak, bung hnihnak tiang Bible kan siar te kan hmu thei. Pathumnak, milai ih Pathian dan kan ngai lo ruangah ei lo dingmi a timi an ei ruangah an mitvang sualnak sungah kan tluksia. Pathian thawn pehtlaih awknak kan cet. Pathian thawn pawlkom awknak le relation pawl hmuahhmuah a cet in milai cu kumkhua in thihnak sungah, thim khuazing sungah kan leng ding vivo mi kan si. Sinain milai hi Pathian in amah muihmel kengin sersiammi a si ruangah Bawipa in ziangtuk kan sual man in zaangfah. Curuangah amah hnen ihsin thleng theinak ding lamzin in tuahsak le Pathian min thangṭhat sin ko seh. Amah uknak sungah thleng theinak dingah mi pakhat cu sualnak nei lo cu thisen kholhfai in milai sualnak hmuahhmuah pawl cu thih a ṭul ding hmun ah a thleng. Cuih palai cu, cuih palai a ratnak ding cu a ratnak ding ti ka si. A rat dan ding thu cu Isaiah sungah, Isaiah tumpi 9 a fate sungah hitin a sim. A fate 9 a te 6 sungah, kan hnenah naute a suak zo, ka hrangah fapa pek a si zo, amah cu in uktu a si ding, amah cu mangbangza remruattu, a cakmi Pathian, kumkhua ih Pa, daihnak siangpahrang tiah kawh a si ding. Kan sualnak hmuahhmuah in ngaidamtu ding le in tuahsaktu ding palai ratnak ding thu Isaiah sungah kan biakmi Pa Pathian in fiang zet in sim. Cuticun milai mi lakah minu thianghlim pum ihsin milai si dan in leilung tlunah a vun thleng. Ih taksa le fimnak le thinlung thlarau in thlanglian. Kum 30 lim hrawngah baptisma Johan rak hnenah tipilnak la. Kum 3 sung caan te cu Pathian Thuthang Ṭha leilung tlunah phuang in, sim in, tawlvak a simmi pakhat te cu milai in in that ding, sinain ni thum ni, ni thum hnuah a thosal ding, ti. Cuih a sim vek thu, a sim vekin nang le kei in sualnak nei lo thianghlim Pathian ih Fapa tuufano te cu mualpho in le mualpho zet in kan thitir, kan that. Cumi te ah ziangmi si ang ruah ding malte ka duhmi cu nauhak lai ah, kan nauhak lai ah Jesuh Khrih cu Rom pawl in an that, cross parah feipi in an dawn in a thi, tin kan thei. Ka thei maw? Ka thei, keimah. Sinain ka upat hnu a taktak ahcun Rom pawl in that si loin nang le kei biaknak lam ih hruaitu, daan thiam upa, Leilung tlun mifim mithiam, biaknak lam ih kawhhran hruaitu maktarai pawl sawn in an that. Rom pawl in cun an fial vek ih tuah menmi a si. Cu himi ah fiang ding ka duhmi cu Rom pawl in that kha si lo sawn in biaknak lam ih upa nang le kei in cross parah kan khentir sawn a si. I sim cia vekin cuih ni cu khuazing tlunah a thleng a thi, sian ni thum ni cun a tho sal. A sim cia vek, a sim vekin Thlarau Thianghlim thawn tho sal ding ih Thlarau uamcahnak thawn in ka ra sal ding a ti. Tuni ah zumtu nau pawl, in rundamtu pa hi, Messiah hi, biaktlak Pathian le sunlawitlak Pathian, a thianghlimmi Pathian nitin tein amah thawn pawlkom in ṭhangṭhat in, tikcu caan pek in, ziang hmuahhmuah tikcu caan kan neihmi pek in ṭhangṭhat sunlawi ding ringringmi Pathian a si. Amah lawnglawng hi kumkhua nunnak neitu a si. A dikmi lamzin, amah lo cun kumkhua nunnak neitu zohman um lo. Tuah leilung tlunah biaknak hi siar sehla siar cawk lo tam zet a um. Tuih kan biakmi Khristian zumtu kan sinak hi ruat sal ning uhla ziangtluk a sunglawi. A sunlawi dan, a ropi dan hi atu ah nan thinlung tak in nan ton hrih lo hmansehla, nikhat ni ahcun Pa Pathian in fiangternak lo pek leh ding. Hi hmun ah tikcu caan man in, ra men in, hla sak men in, a mi thusimmi ngai men in si lo sawn in, nan nunnak tak in Jesuh Khrih nih in rundamtu pa ih thianghlim dan, a ropi dan theihternak a lo pek cun dai tein na um men thei lo ding. Whatever, ziang na tuah dingmi, ziangtluk ca tuah ding kan nei hmanseh, tan hrin aw, tuni ah nazi cumi zan aw, Pathian biak khawm ding, Pathian thangṭhat tlang in zumtu nau pawl thawn timi sawn theidan thiamnak maw, a ṭha sawnmi thei ngah lo cun na um men thiam lo ding. Mi tampi cu Jesuh Khrih kan zum, kan phuang, kan au, kan sim, kan thangṭhat. Sihmansehla kan thinlung taktak ah a uknak in ruah khat nawn lo tikah cun tisa in a cak sawn tikah tampi Pathian ih duhnak vekin le lamhruainak kan nung duh nawn lo in kanmah tisa ih duhnak ropi thawn lawm duhnak sawn in kan nei. Sihmansehla Pa Pathian in tuihsun vekin ziangtluk kan sual hmansehla Pathian in in hawl, in rundam ringring a si timi kha kan nunnak tak in theisiam ding le ti. Amah pakhat lawng ih si, kumkhua nunnak neitu a si. Curuangah zianghman thanau ding a um lo, riahsiat ding a um lo. Amah lawng ih sunlawi thangṭhat ringring dingmi kan ih zumtu le nau pawl a si. Dungthluntu san ah kan hmu thei, zumtu pawl hmunkhat tein an khawm ih an neihmi pawl an keng ih farah cunzai pawl an neihmi sung ihsin an bawm aw ṭan ih rundamnak thuthang ṭha, Jesuh Khrih zaangfah zia, leilung tlun ih a rat lai thu pawl pakhat le pakhat cun share in nuam zetin Pathian thangṭhat. Ziangtluk in ṭih nun cu ruat te ning uhla maw? Ziangtluk in sunglawi. Cu kannih zumtu pawl kha number one, a pakhatnak ah Pathian nitin te ka biakmi Pathian kha thangṭhat ve ding, ka sunglawi thangṭhat ve ding ka um ding timi zaiza 100 kan nei thei ding hi Pathian ih kha a duhmi a si. Cutin nung thei vivo seh, hmailam ah kan nun khuasaknak nikhat hnu nikhat Pa Pathian ih mangbangza milai ruah ban lo tiang in a uknak sung in le sunlawinak a ropitnak ti kha in theiter vivo ding. Curuangah kan kawhhran, kan umnak khawmnak sin kan sia le pawl nih kha Pathian thu le hla thawn zirh, cawm. Pathian thu kan zir, kan fehmi hi a lak ti a um lo. Hlawknak hrimhrim si nunnak tiang, kan nunnak tiang. Kei khal tuni ah zoh la, nan hmai ah ding ding ka tlak lo. Hmaisa tete ka ha ve. Amah thuthang ṭha phuang ding man ka tling lo, keimah te ka ruat sehla maw? Ia cu Pathian cu a thianghlimmi si. A thianghlimmi ka ruat tikah ka thianghlim lo zia ka theih tikah amah hnenah bawk ding man kei ka tlak lo. Tlak lo in um ringring si lo in amah zaangfahnak sawn in lamzin ding ah khan ka fa ro hi lamah hitawk ah so ko na feh dingmi lamzin timi sawn in khih hmuh le si. Cumi cu si ka lungawinak bik. Mitu ih Ca Thianghlim kan simmi sungah nunnak le thutak, kumkhua nunnak thutak a neimi cu Khrih amah lawng, amah liauliau si. Cun mi tampi nih, Bawi Jesuh nih Ca Thianghlim, John, Matthai pawl hna mi pawl kan sim lo tikah, tiksa ngai tikah, na profet pawl, deu pawl tampi an suak vivo ding timi kha cu tampi kha an zirh. Hrekkhat cun Jesuh ka si titu pawl kha tampi tu leilung tlunah kha a um vivo lai ding. Hinak in tam um lai ding. Jesuh khitawk ah a rak tlung so khaw a ra ti tiang man kha khat le khat maw sim awknak kha tampi um lai ding. Sinain Jesuh nih Ca Thianghlim sungah fiang zet in simmi cu a rat tikah cun maw mi ṭhet lan sung kha ṭhet ding, mei ropi thawn le cu sunlawinak cumi cu a rat tikah cun thlen a phu ding si mu. Thiangrawl cawnnak si tang ding i atu mi pawl ih Jesuh khitawk ah um thuthang ṭha phuang le ro Jesuh so khaw ti si ah cu Jesuh a ra le cu cu leilung tlunpi a cem lo si cu cumi an timi cu Jesuh a si hrim thei lo. Ca Thianghlim sungah Jesuh ratnak ding fiang zet kan sim. Zumtu pawl laksa ni thleng ahcun, ziangkan leilungpi timi kha um nawn lo ding. Nang le kei thianghlim in kan si thluh ding. A thi ciami pawl an tho ding, thianghlim an tho ding. Atu ih a tangmi pawl cu mi ṭhet kha sungah thleng aw thluh ding, thianghlim ter ding. Cutikah cun tusan hi Jesuh khitawk a ra, hitawk um ti pawl hi cu thlennak menmen liauliau a si. Curuangah zumtu nau pawl, hi hmun ah kawhhran ah kan um i, kawhhran hi hruaitu, saya, nu le pa, unau pawl nih hi hmun ihsin pakhat le pakhat kan tlaksiamnak, kan tlinglonak, kan bansannak pawl kha bawm aw ton in, bawm awk in, thlarau mi siseh, thlarau mi siseh, thazaang pek in, aw Bawipa hnenah kei hruai in, amah hnenah tun ding sawmtu kan pawl kan si tak mi pawl. Cuah mino pawl kha lo sawm ve tukmi cu, ziangman mino program a siseh, kawmnak a siseh, ziangman thunau ding, kiangkap buai le bainak ding a um lo. Rualpi le pawl nih remlonak le an thu a diklonak rel ti vek an thei pang si le, ziang an tuah ding cu thla nan camsak. Bawipa hnenah maw thlacamsaknak nei nan ding. Tuah kha hmailam ah kha hinak in Pathian min sunlawinak le thangṭhat sin theinak dingin kan ṭuk, kan ṭuan sawn vivo ke. Pathian nih kha in fial vekin a rundamnak thuthang ṭha tu nang le kei Jesuh Khrih cu rundamtu le ka Bawipa a si, tiin zum hngen ih pawmtu pawl cu amah thuthang ṭha Baibal ih Ca Thianghlim sung ih a ummi hmuah pawl thu le la pawl kha midang zumlotu pawl siseh, thlarau beidong ih umtu pawl kha thazaang pek in le, aw, lamzin dang fehtu, fehsualtu pawl kha lamzin dik ah kaihhruai in, zumlotu pawl, Jesuh Khrih thuthang ṭha thei lotu pawl kha, aw, ka nau ka u, hi Bawi Jesuh in, Bawi Jesuh thuthang ṭha in rundam zo so kho, kumkhua nunnak amah thawn uknak an ṭawmṭam ding timi thuthang ṭha kha simsuak sawn ding an si. Cuah hmailam ah Pathian in lam in hruai vivo ding. Zumnak hi zet, tum zet in vun cia tu nau le pawl tawng kai, nan tawng kai mi cu leilung tlun ih fimthiamnak, zirnak pawl kha si lo. Hi leilung tlun ih fimthiamnak le thluasuah mui cu a pe sawntu cu Kan biakmi Pathian, a nungmi Pathian, Messiah a si. Ziangtinkim kan tuahnak ah Paul in Timote hnenah ca a kuat vekin, ziangtinkim kan tuah, kan umnak ah Khristian nundan in nung, mi hnenah thu kan sim thei lo, sim remcang lo ti hmun hmanah nan kan umdan le kan ṭanlen dan midang in an hmuh tikah cun in daw ding an ti cu maw kha? Ti tikah, ai, na umdan le na ṭanlen dan, na ṭong dan, oh, duhnung zet bual, nang biaknak hi ti ka si, ti lo sa tikah, oh, kha, amai nen Thuthangṭha kan sim hrih lo hmanah kan nundan le kan umdan in mi tampi Pathian le Thlarau Thianghlim le mi milai sung in hna ṭuan zo. Timi kha Ca Thianghlim ah kha tampi ka hmu thei. Cun tisa cu a leiram ah a tlawp ding le a siatsuah ding, a siat ding mi a si. Asinain kan sung ih Thlarau Thianghlim Pa Pathian ih a muihmel vek ih a kengmi Thlarau cu amah nih, amah zumtu pawl cu a lak ih san ih uknak sungah, zeilezet kumkhua nunnak sungah kan thleng ding. In rundamtu pa ih thu tawite thawn a simi, a phuanmi, a ngaitu, zumtu u le nau nan tlunah Pa Pathian in a thar in thluasuah lo pek sak hram seh. Tuah cun kan zapi dingin kanmah le thinlung Pathian hnenah lungawi thusim tlaknak kan nei ding. Keimah le dah amen. Tawk ding. Thianghlim kan biakmi kan Pa kan Pathian, aw Bawipa, kan lungawi si. Bawipa, ziangtluk kan sual hmansehla, ka Pa ka Pathian, na hmaiah ding lo tlak lomi kan si hmansehla, Bawipa, in rundam lamzin dingah in hruai. Bawipa Pathian, milai ziangtluk in so Bawipa na duhdawt. Aw Bawipa Pathian, na duhdawtnak sunglawi cam. Aw Bawipa, kannih nangmah sunglawi thangṭhat dingin le biak dingin maw Bawipa kan tlak. Aw Bawipa, kan hrangah kumkhua nunnak na uknak sungah kan ṭawm theinak dingah Fapa Jesuh Khrih Bawipa in pek, Bawipa, lungawi tuk. Ka Pa ka Pathian, thinlung taksa dam loin, aw, hi leilung tlun a hnget lomi, a siat theimi, tikcu caan mangnak in Bawipa Pathian, ka milaipi, minungpi, ka nunaupi pawl, tikcu caan mang pawl na Bawipa zaangfah hrih ko aw, Bawipa Pathian. Na zaangfahnak Bawipa, ani rel ding le reng kha Bawipa na lo si. Aw Bawipa, kan nunnak kumkhua nunnak neitu a si. Bawipa, leilung tlunah milai biaknak tampi a len a tuah. Ka Pa ka Pathian, nangmah pakhat lawng si Bawipa, kumkhua nunnak neitu le lamzin dik taktak in neitu Bawipa nangmah a si. Ka Pa, kannih zumtu nau kha hi hmunah Bawipa, nangmah sunglawi thangṭhat thei dingin Bawipa, in lamhruai ruangah Bawipa kan lungawi. Ka Pa ka Pathian, hmailam ah hinakin caksin in le nangmah kan lo riannak zumnak pi taktak in phuansuak sin theinak ding kan nangin lam in hruai ko sak hram aw. Nauta bik ihsin upa bik tiang Bawipa, zaangfah in lam in hruai ko sak hram aw. Aw Bawipa, kan lungawi si. Hmailam ah kha ka Pa, kan minote kha nangmah rian in a hlo zomi tuu pawl le lamzin pialfehtu pawl tleunak a hmuh sin theinak dingah Bawipa in hmang hram aw. Thlarau Thianghlim in hruai hram aw. Bawipa, kan lungawi si. Tuzan in na thuthangṭha Bawipa, na zummi khawng kha Bawipa, nang lam in hruai hram, ka Pa, kan lungawi. Pa, i caan tang laimi sungah Bawipa, kan lungawi. Hi thu hmuahhmuah cu Nazareth Jesuh Khrih nangmah khat lawng tein thla kan cam, kan Pa, kan Pathian. Amen.